이거 camera 가 시작은 한데 Piya bwsajwk seibai khijik jakphon thangi naigrana miyawa jora maliya borokle sakasi tongo hingka ba tungjakmani chinora toina phaina hnai tola phaimani ke siriwo sei thujak hingka ba ba seine kirui tola tei phaiga seiwaise bin sakate borna dulogoise hingka ba yasko nangkha e yokjagi tongkha te takhai alada hanta buko nungo orde borok sipugi tongbla oro siriyawo ha oro siriyawo 이거 camera 가 시작은 한데 buko nin toise paine pikya bini batan tongo bin batai sa kotor mana here ben sida ambani ang patapani pika tama mala yang kana kisuka ata warjagli ya yas korok pare jakata haipana seini busuk bisakto saidaman oh my god engko thei phaya pan onek kirma singja ga homi opan chai dong na sida gati suka ama sama su thang aw school to thane tini nang thangai sariwa phai engko mana hasini ja 24 hours kata koitau sing khomo na borok pare jaw mane ni nama sari mala abo bahai ungna ba bodin phaina mani nama so ha tinji phaina chabla ni baba khai Piya hangga to sabon rok saiman bai kha borok saka tongma ba miya horo phaina jara mali yang tabuk phan kisa naisiwa nane phaimani phatja pharinga thangsina da ha 이거 nane lugu shi maya hanji sung nang bai ka school thana ada phangna tonai din chon ma borna ma bari khuni baging thota ha hade tini khe ang tam musongna naino ang na phono gano iko mokhe ani batima ang chikon kharai bai kha bajani pai tu boi ke mokhe mosok thei iko hopni moso chikon te berma tution ang mono mosodeng khainai baja mosodeng khaya direct mosodeng khainai bahai ke khainai ang no phono gando baksaka to sini bo tongna baksaka to sinia rongna bahai ka sa baksakai sungo bahai ka sa roknai ke baksaka to sana rang ani se tebu songna kerang bo tongo to phana ang bom tikhe sa ang no phono nai ta do ruson bo ang sogo tangi hingai ruson bai to kisa buku bahai rok ni diba eyaman bari ruson ba ang sogo mosoko te sogo tongo te berma iko batima no bo kisa yok nai tang hingai bazar ni pai mani ang kisa suka soyo mara tabo khay mo yok kasi kita khanti khanai na ba sai ni jang khai kai sogo iyang ko khai moso berma ruson sokai kya ta kham na paste khai iko finally complete ang khani mosodeng sab batima thokjak ana kisa comment khai sadi do angkai to thok bai tisa baja khaile ya iko soi mosodeng khaiga moso bai bahjan ang yok ma to yok nai ang sai manu bai ani mosodeng na bahang jakhan ro gana kisa comment khai sadi khai jang tuition thanglai sinai thang chan chikang no na kisa tata khai ke nok to ke bokere ke senta laga na kalangnai ke tini to belai thangjang nai gobang tuition bodong Isiri ni tuition bai kai bini dance class bodong nai tong dina rok sang dance class bo thanglai ni tini tuition thanai tuition bai ke bor thanai children bora riksa na ring de mama tas mat nokhala jau kha jengkai tuition ai khan school iu na de pona payment tamang lai tongkha bin madam phaya sani pede busu mire oh ma na de iko senara photo kisa para thang phaya na de iko और सबसे चला सित्रा क्रिस्टियनो चला सित्रा इको मन चला सित्रा बिसि अरनि ओ मायै नरक्सि सिनि बाय नायगरा दि को जोंबा बोरै रकबा थाइसुक सानाय रक थाइसुक कसा खमन दं बायखे उमा तिनि डान्स क्लास बो बायखे ताव है किसा आस्ता बोलो न बारो गङै तेस्राब ज तङै जों थांलायसिने बिनि गगै संबाय मालायनो हनै इसिरि आस्ता बोलनि ग्यालारि वा आचबै तङै लायखे
जों आरो साराबसा नबार गंनै थांलायसै wana हनै tini bo tungmani nobar bo kisa pana tere thangma jawan jakmani bai Isiri tam khailai asta bolo tam khailai na ro jakmani buri kaham jakmani kon handi buri sikla rok kotor ni simi chikon khai phai kotor chikon faiding kai norok tini ani blog no bahai engjaka ana kaisa comment khai sai redi tomung no jajagai tongka ba kaisa like ri redi je katal katal ani channel na nai tongka hangka ba kaisa subscribe ri redi haini hai malai finai next blog tata